Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bone bwa wenge di mala o langa okalata Yesaya bepasi mtoba miemba lɔmbi na tɛ na dôm. Ndé na di maláŋgá mɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé bebwéya ɓé lálo na mílálo seŋgá dóhi lá mutátedi. Senga dóhi lá mutatedi tete ne yanga mwititi midongi mau mipambila etum etum na dibemba ingele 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 midongi mamese ingele ingele wana midongi ma Yesu mutatedi momenemo janyemedi jongwanemo wasamido ngitobulu pulisemo tonjiketum ingele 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 midongi mamese ingele ingele wana midongi ma Yesu sengamise ya o eyan midongi ma mi mi me ya sengapedo ila sonko wasamoto owemieno ingele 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 midongi mamese ingele ingele wana midongi ma Yesu. Yesaya bepasi mutoba nyemba lɔmbi na tɛ na dôm ótên é tiláɓɛ ná. Na mbá ná seŋgá dóhi lá sáŋgó dí maɓáísɛ́ ná, njá ná malō manɔ́ é, njá nú málɛ̌ ónyólá sú é, na mbá ná labɛ́ ná mbá nún loma mba. Na mɔ́ á kwála ná alá, ó bísɛ dí ntúmbá ná, yé tɛ́ ó seŋga lomɛndɛ́ seŋga, ndé losí masɔ́ŋtanɛ. Yé tɛ́ ó jɛ́nɛ lomɛndɛ́ jɛ́nɛ, ndé losí maɓákɛ. Ɛ́ŋsɛ́ milémá má dí ntúmbá, jwɛ́ matôy máō, jwɛ́ matôy mábū, diɓá pɛ́ mísɔ mábū, ná ɓá sɛ́nɛ́ na mísɔ na mísɔ mábū, ɓá sí seŋgá na matôy mábū, tɔ sɔ́ŋtanɛ na milémá mábū, ná ɓá sɛ́tɛlɛ́ na ɓɔ́lisabɛ. Amen. Bona tete na bona yeye. Dindi papa lende dongo di maleye tongola malinga ma Yehova. Alingami na me na mawana mɔ ó dimɛnɛ lá jɛ́ŋsɛ ɓato kapɔ́ ka njé Farao a tá anɔ́ éŋsaɓɛ muléma mwé embámɛ́ mɔ́ a si wɛlɛ́ pɛ́ tǒmtǒm ɓɛ́nɛ epólo ó játɛlɛ́. Farao ye nde e yé pɛ́ na jǐta. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, njé ní nɔ́ nyɔ́ŋgí ó lɔ́ndɔ mɔŋgɛlɛ másū yé nde toɓotoɓo ó eɓéyédá Yesaya. Ó mímiembá mí ɓanɛ́ má ɓosó díláŋginɔ́ la sɔ́ntánɛ́ ná Yesaya a seŋgí ndé dóí lá tetɛ́ ní e júwɛlɛ́ ná njá á mālómanɔ́ e na mɔ́ Yesaya á álabɛ́ ná mbá nûn lóma mbá. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, njé yé ná yóŋgwánɛ́ Yesaya ó biya ná mulólomá mwé yé ndé dóí lá tetɛ́. Nde sé tɔ búka tɛ́ dóí lá tetɛ́, seŋga láō lá dóí lá tetɛ́. Ni anyé ná a eseŋgé tɛ́ ná tetɛ́ a tɔpí a í wusa pɛ́ tɔ ó jálabɛ́ ónjé tetɛ́ á kwálinɔ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, ómbúsá jálabɛ́ láō pɛndɛ, tetɛ́ á kwálísánɛnɔ́ mɔ́ ná ále. Ále ó mulólomá. Ni anyé ná tetɛ́ a eseŋgé tɛ́ jálabɛ́ láō kɛ́ tɔ lóma lá mɔ́ mulólomá pɛ́ dísɛ́nɛnɛ. Ɓándoló ó Yésu, yén e yembelan yáŋgá mɛ́ ɓola bisɔ́ epólo ó wɛlɛ sɔ́ntanɛ mambo má ɓaa. Lambo lá ɓosó lá e ndé na yé tɛ́ ná Yesaya a malá ó mulólomá, a ɓɛ̂n nyɔ́ŋgí ó seŋga dóí lá sáŋgó. Dóí lá núnyɛ́ ná nú mālómɛɛ́ mɔ́ ó mulólomá. A í seŋgi tɛ́ mɔ́ a tití ná á wɛlɛ́ ó wala ó mulólomá. Ndé a ɓándoló sé tɔ búka tɛ́ seŋga dí dóí, mulólomá mwáō mú matoŋgwa ndé yé tɛ́ ná a seŋgánɛ nú nulomɔ. Eɓánjá nú nulomɔ ndé abínjé á māpúlanɔ́ mɔ́ pɛ́ ndé a bí ŋgeá nítɛ́ŋgɛ́n ónyólá kusa lá mɔ́. Ɓyemblan ɓé jǐta ɓá ɓáɓéná ɓá wɛdí walɛ́ mulólomá ó mbadi mulómɛ́ ɓaɓɔ́ á lômnɔ́ ɓaɓɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá wá ɓwǎm̀. E na ɓaɓɔ́ ɓá wá ɓwǎm̀ na nyɛŋgɛ ná ɓá timbánɛ njé yé ná é ɓodí ɓaɓɔ́ ná ɓá búsi. A ɓándoló ó Kristo tɔ ó ɓaɓɔ́ ɓá lɔndɔ, nú nulomá ɓɛ́ a ɓɛ̂n nyɔ́ŋgí ó ɓosó ɓá ɓetíkán ɓɔɔ́ ó seŋga maléá má nú nulomɔ. Sɛ́ tɔ nyá nɔ́ kusí mulólomá ndé yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ ó ɓɛ̂nnɔ́ njé yɛ́sɛ̄ é māpúlɛɛ́ owá na ɓetɛ́mɛdí ɓɛ́sɛ̄. Nyá níka pɛ́ ndé ó ɓetíkán ɓɔɔ́ wá wasanɔ́ ná ó seŋge mwɛndi wɛ́ŋgɛ̄ wa nɔŋgɔ́ msiŋga ó ɓélɛ ó kwáláná dú olómbá na e ndé ɓosó ɓá nênya ɓetɛ́mɛdí ná ɓoleenɛ́ e. Ndé a ɓándoló bisɔ́ pɛ́ jendé ɓá lóma ɓɛ́ ɓá lóɓa. Ɓote a póndá ó sakínɔ́ ɓɛ́ Kristian wendé nú lóma ɓɛ́ nyá lóɓa. Njé yé diweŋgísá tosɔ́ diɓaó yé ndé na jǐta lá ŋgedi bisɔ́ la wasá ndé ɓɛ́ Kristen ka ɓá ɓená ɓá ɓɛ́n musɛ́ŋ ó kusa ó mbásandídí mwá tetɛ́ ndé sé tɔ ka ɓá ɓená ɓá mapúlɛɛ́ timbɛɛ́ ɓaɓoléyɛ́ tetɛ́. Ó wá ndé diweŋgísá dí ndɛ́nɛ lénɔ. Tɔ malé pɛ́ dí manyɔ́nɔ́ na mɔ́ jé nanɔ́ dí súkán nyámwɛlɛ mɔ́, nyamsɛ mɔ́. Eɓánjá ó mulópō mwásū, di ɓɛ̂n ndé njé dí maɓwánɔ̄ nyɔ́ŋgí. Nde kɛ́ mɔ́ tetɛ́ nú bí ná jěmédi ndé ná jabɛ́ ɓá mlólómá. A bí nde na a meŋgá ndé bisɔ́ ná dí ɓole njé ná mɔ́ á mākwálisanɛnɔ́ bisɔ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. E tɛ́ŋgɛ̂ne ná dí nɔŋgení ka moényá, kapɔ́ kanjé wɛ́ŋgɛ̄ dí nánɔ̄ dí wɛlɛ́ ɓélɛ na musiŋga. Dí sɔ̂ŋtanɛ ná Papá Lóɓa a lôm tɛ́ bisɔ́. Ó tɔ njíka nyay a wúma ndé dí timbínɔ́ ópɔ̄ ná é tití wala, di ɓɛ̂n wonja ó ɓélɛ mɔ́ na júwɛlɛ mɔ́ méwédí ná ǎ te mbá nûn ówân ná ɗaŋgwe ndé ó ɓosó pɛ́tɛ́ nɛ́ ní e. Dí ɓɛ̂n ní nyɔ́ŋgí. Ná na múná Lóɓa a áŋgámɛ́nɛ ó kwálisanɛ núnú lôm mɔ́ son-son tɛ́. Di kusí mlólómá, seŋganɛ lá núnú lôm bisɔ́ mɔ́ ndé dí maléneyɛɛ́ bisɔ́ musaŋgo na mɔ́, ndé na nsima ó wɛlɛ ɓɔ́lisɛ ka ɓwâm eɓoló yé ná á ɓákɛ́nɔ̄ bisɔ́. Ó díjǎndá aní á ndolo na plá ndé ó yíkɛ́ bisɔ́ ná toŋgoya na tetɛ́ ndé dí ɓélá ɓɛnɔ́. Toŋgoya na mɔ́ tetɛ́ pɛ́ ndé jé nánɔ́ dí bíá ó walanɛ eloŋgɛ́ lásū ɓosó tɔ ɓodú ɓwásū ɓosó na dí toŋgwɛlɛ mulólómá mwéná dí kusánɛnɔ́ mɔ́. Di sí kɛ́ moyo di sáa ɓá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na mɔ́. Di byekánɛ mɔ́ a te wandé ó lómbá ɓɛ́ mutátedi na é ɓosó ɓá nínya ɓetɛ́mɛdí ná ɗaŋgwe ndé nɛ́ e. A te wandé ó lómbá ɓɛ́ mtúlá mwembá na ó nínya ɓetɛ́mɛdí ná ɗaŋgwe ndé nɛ́ e. Eɓánjá yé tɛ́ ná di súbi ó ɓáisɛ mɔ́ é sí mɛndɛ́ pɛ́ tɔ ɓɛ́ bu ná dí seŋgɛ njé ná é nánɔ̄ má wɛlɛ́ ɓola bisɔ́ ka maléá nde búkana níka jasú kándé ó ɓolɛa eyoɓo na mayá. Eyoɓo á bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na kɔlɔŋgɔnɛ lá ɓato ɓá ɓenama na mabíyɛ má ɓato má ɓenama nde kɛ́ mlólómá mwéndé mwá Yehova. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓee bisɔ́ na nínika á lômnɔ́ bisɔ́ mlólómá dí ɓwé nyɔ́ŋgí ó seŋga na seŋganɛ mɔ́ son-son tɛ́. Amen. Na maɓolá wa masôma, Nyambe wekɛ ónyólá ɓôn búnyá na nyóla ewɛyá loŋgɛ́. Maɓolá wa masôma ónyólá yé na eyala. Jendé ɓá mlólómá, moto tɛ́ ó láō dikala na ní áō ndɛ́ki. Nde jendé ɓá mlólómá ɓéná ɓá tɛ́ŋgɛ́nɛ́ lámbɛɛ́ matôy ó seŋga njé wǎ ó mākwálanɔ́ ná dí tí kɛ ó ŋgeá ó ɓónsánɔ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ pɛ́ ɓɛ́ mbáki ná di matúŋgánɛ́ ɓɔ́lɔ́ ɓwásū. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dí bíye ó kánɛ wǎ ó múmudi na jakoanɛ wá póndá tɛ́ di bíɛ́ lɔ́ŋgɔ ó walanɛ ɓodú ɓosó ó dína lá Yésu Kristo. Mabákɛ́ di alɔ́ŋgɔ lá muyáó mikúsa na ɓána ɓányu é, abéá ɓaɓɔ́ dí njaɓea. Mabákɛ́ di alɔ́ŋgɔ lá muyáó mambóa másu, tetɛ́ pɛ́pɛ́lɛ́ mɔ́ na etûm tɛ́ enɔ́ mbálɛ ná wandé ó e m̀ɓókɛda áō mabíye pɛ́ ó lámbɛ tôy ó seŋganɛ wǎ. Na mabákɛ́ ó dialɔ́ŋgɔ lá muyáó ná dí ndoŋgo pɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ mwéná mú ɓɛ̂n ndé epôlo ɓɛ́ mwembá kɛ́ mú maseŋgánɛ́ owá ndé wɛ́ŋgɛ̄ mú dímbɛ́lɛ mɛ́sɛ̄ má mawɛ́ na wá. Yá ó timbanɛ bisɔ́ ó ɓetɛ́mɛdí ɓásū ɓá mbálɛ ná dí wɛlɛ ó jemba ŋgaba dí nɔŋgínɔ̄ ndé na búpɛ mwǎ má maléá ó Obolínɔ̄ bisɔ́ ó munɔkɔ mɔ́ŋgɔ ebánjá obína toŋgoyana mɔ́ ndé jénɔ̄ loŋgɛ́ ó Kristo Yesu nyá bwíndɛ́. Amen.